Nigo muchando bwa marwatanche irio berego koenekiwa ase semo ya Boronyi yogotoka imebunge nyari bari chache county ya Kisii kyo kyerero umugambi bwensemeyo Isaya Ombiro kobeka ekambi nigo ensemo ya amasaruri asenga yo mwenke yata aba gose umugambi yabagawikira na sensemeyo koenekiya bunoberega kurwania ege korekyo asenonya nabo omwenke yo abaga koriye ira yo gochya kubwa tokapia mangana yo koengana boigo konia amarwa tancheri nigo mugambio yabaga kweneke abuna nigo baragendere gukora ubunyabyase cinsemico eryo kweneke abuna amarwa yaberega koera ase cinsemico sagende dukurwe kurate ucyasi bale bonsi bakwebwatani namagana yo boingi na boigo obweni bwamaru nako baburi ali bageri gotumeka aso wesona ni namagana abuna ubulemi obonchorera egatia yanda manke muri keto Mildred Momanye niga gutumanya manke magega yo muchando bwa marwa kororekana koira emeli sensemo ya masaruri ime ya Boronyi ime county ya Kisii asomo ingyo yo migiata abeirega konya amarwa yo asegekabono na koirera abasaya bange kuganga ni gobono umugambi bwenseme yo aselieta Isaya Ombiro aesokire na kobeka ekambi senseme yo aso kobeka abisi yegeka egeke senseme yo ase okoene kyabuna amarwa ngo chegosiriwa sensemeyo igo buna bono roche ense yabone ndabu yarabire nande ntwenderete ko baga twabire ganga week bone guchukwera nande ntwenderete ko beraga mpaka matuko turahakikishe nga asaya ikire biwango biria turaisanike nga bono usalama yairanirega nande paro ngenderete ko ruonyo nga bali bande bonse babwata amaryo gayo yogotindi nko bachera turi tari goka nko bachera turorofa erinde to make sure nga abana baitu banyore kinga kitingi cyo gusoma n'abantu bairanire kigasi cyabo cya kawaida ase migondo nonyana boni garure ogukura gocha ase balia bakobera barabo saigo gocha gwesonania nonyana se biasara ilioko egendereria kebogima rero buno rigerereti abantu konye ngo ikaranza raba mabati lakini kurumo isonde abantu abono mbayo igo ngenderete ko batebinga pado tinda gitikorora muntu ndi bwenze ikaranza mabati abantu batakira baba emegondo erinde ryo bakonye family cyabo abana baende school kibigibigi kiri nagira kira toke kibwate kiko bwaterana n'abantu bakonia mangana bakonia miadarati na barabutu ababekiro not singa kibigibigi cy'umujurusyo kera at the moment to kibwate kibono they part of to go jire station to kisiekero igo twabasabire nga mubwaterana n'abantu barabalivu nonyena bonigo omwengyo yo aselieta Jared Omanga aina kiagotigana no bonia bwa maru asatebire nigo bono atameire oburemi na toreka no buremi ngasite na babangana bambege to motu nganinje gonia maru ikorinde ria atatu no mugambi ese beye gutira bakarogoro abande bagutira bwone babwa maru nimbwa timbwatu maru asa maru bakunyepa abagendete konia maru batige umugambi nagasite kweta kere kenyoro maru tayoga isaruri ase chinga kecho nigo basaba eserikali gocha gusira balia batigire ebiasara bya maliogo yogotindia iliogosoa ase biasara binde ebyao aso kubasira eliogosomya abana babo onye ndine serikali yeito yarigereria masira y'abantaba ebarorere njerende yons egere banyore kendige subara nyare gukora no biasara ige ba boost nande ngatari no manga bweka onyamboro nyito sublocation ngima abantu baito ba booster na serikali egere banyore biasara bingao bakore egere kusudi abantu abanyare bagende kwechibundu kimaisha basomya abana nande banyore gento bakori nanda otogo sabanga anye mugambi toruto ese ego chikogendera koba unabone anye bekire mirogiri miyega aligere youth cyano ronki bakora goripota lya Igeta Seni kya Ndize TV ile taliane Mildred Momanye.